2023 Nagaland Assembly election tu ahi ase aro corona bi wapas ahibo nisna ase. Hoile bi ekta sawal tu itu sal corona hua tu Nagaland te participate kuribo na nai, itu he ekta sawal kuri kena ahi ase. To sob manu bi jana nisna election ahise koile corona bi ekta laga khobor bi eneka ahi jai. To this time moikhan jana nisna corona koise koile sob manu bi alchi lagi kena itu lockdown hobo na nai aro nohoile bi itu pandemic tu aro suru hobole ase naki, itu la bi ekta sawal moikhan thake. To moikhan itu jana nisna ja sal hoile bi 2021 aro 2022 hoile bi alag states te assembly election te eneka corona laga case ulai kena thakile bi politician khan hoile bi taikhan itu election campaign rallies khan kuri kena jai thake. Hoile bi election khotom hua piche te corona case tu bishi uthi jai laga itu incident sai na ahi ase. To itu this time Nagaland te hoile bi 2023 general election te corona tu wapas ahi kena moikhan ke log pabole ase na nai, itu ekta khobor ase. Itia karne tu, itia current scenario karne tu, itia alag countries, itu South Asia countries khan itu corona laga case bishi ula laga koi ase. Kintu Nagaland laga scenario tu itia tak tu panic nohoi, itu moikhan bhoi khabole kam nai. Kintu aste aste corona laga chehra tu aro wapas ahibo nisna ase. To aji hoile bi India te 175 positive cases dhuri kena ase, kintu recovery rate tu bishi bhal hoi kena itia 98.80 itu recovery rate ase. Mane moikhan itia tak tu mun chinta kuribole mun nai, mun chinta kuribole kam nai, hoile bi precautionary measures lobole koi ase. To itu election aha time te bishibhag moikhan 2 years eneka incident upor incident, political rallies eneka kuri kena ahi ase. To ekta sawal hudibole mon tu, kile election time te hi corona tu wapas ahi jai? Kile election kuribole time te corona laga kotha ulai jai? Itu bi sawal bi sob manu bi eneka koi kena ahi ase. To moi hoile bi ekta sob manu laga mon te ekta doubts thaki jai. Kile election time age te hi corona laga itu khobor ahi jai koi kena. To itu apni khan moikhan hoile bi sob manu itu question e kuri kena ase. Hoile bi itu sal tu itu alop tu hoi, pandemic ahi kena ula piche te hospital hoile bi, vaccine khan hoile bi moikhan chulai kena ahi ase. Itu nimite ekta tu safety moikhan nimite ekta ase. Hoile bi moikhan itia 2023 te January, February mojot te cases bishi uthise koile election tu kinika jabole ase, itu ekta sawal ase. Aro moikhan sob manu bi itu laga jawab tu sawole mon ase. Itia alag case moikhan itu 2021 te hoile bi, 2022 hoile bi, itu election age te corona ke introduce kuri dibo, ena koina election khotom hua piche te corona tu sob jaga te birai kena moikhan ke handshake kuri kena ghor te rakhi dibo. To itia moikhan hoile bi eneka laga situation aro log pabole ase naki na pabole nohoi, itu tu kobo napare. Itu sal 2023 te Nagaland te bishi jor pra itu election hoile bi jabole ase. Sawal opor sawal jabole ase. Naga political issue kobi, ENPO la issue kobi, hoile bi corona laga issue ke bi moikhan charibo naparibo. Itu nimite aji la corona laga kotha koi ase. Moikhan corona laga kotha koise koile, itia election age te corona cases tu kile bishi na ula laga moikhan itu jani pai. Itu ekta moi analysis nohoile bi ekta moi nijor bhabi na ekta itu apni khan ke share kuri dibole mon ase. Election age te kile cases bishi na ulai koile moi laga hisab te bishi bhag itu test, COVID test hoile bi nakura karne itu cases khan bi moikhan bishi napai niki na itu medical department, hospitals khan te hoile bi election te focus kuri kena itu corona ke alop sideline kuri kena alop rest kuribole diye niki na kinika hoi na achanak election piche te eneka corona cases tu ulai jai. Moikhan jane hoi political rallies, corona ase, social distancing kuribi, mask lagabi koi. Politician khan pra mask lagabo, ena hoina sob manu ke jama kuri kena ground te ekta lecture maribo. To moikhan public khan hoile bi sob manu ahi kena social distancing, mask tu lagai, social distancing tu chari dibi, sob manu hoile bi ahina jama kuri loi. Itu hisab te, itu nimite he Election age te eneka political rallies, eneka jama kurina meeting after meeting loi loi kena last te he moikhan government hoile bi, medical department hoile bi, last te election khotom hoise, ahibi koina random testing bi kuri jabo. Tate pra case tu ulai jabo, bishi ulai jai. To itu ekta hudibole mon tu, ekta janibole mon tu, itu corona tu hosa ase na nai, itya tak bi manu clear nohoi ena ase. Moi ekla bi nohoi, sob manu hi alop kasise, alop kasi ulaise, nohoile bi alop kiba hoise koile corona ula laga bishi cases 2-3 years moikhan sai kena ahi ase. Itu laga trending. Moi corona ke, corona hosa nohoi, itu koa la nohoi. Corona tu hosa ase, manu bi bishi mori kena ahi ase. Kintu ekta doubts thaki ja, moikhan public khan laga mon te ekta doubts thaki ja tu, corona tu ketiaba ahe, ketiaba jai jai, hosa ase na nai, hosa nohoi, itu bi confirm kuribo napari kena moikhan achanak luck bia ase koile, log paise koile, ine ekbar tu corona pai kena jabole ase. Itya nimite tu moikhan sob manu bishi bhag tu COVID test kuri kena, I mean, COVID vaccine loi kena ekta security tu ase, hoile bi corona tu itya tak bi ase. Hoile bi election laga piche te kile corona tu achanak eneka ahi jai, itu he moikhan sawal ase. Itya moikhan political, itya election la koise koile, sob India te, yate Nagaland te ekla nohoi, sob India te election time te politician khan tu sob ekta bhal kotha kuri kena, itu age te hoile bi takhan la public speech te bi social distancing, corona, mask lagabi koi kena sob manu ekta nohoile ekta tu this time hoile bi kobo. Hoile bi moikhan public khan he bahar te ulai kena election khotom hoi kena bahar te nijor laga kam kuribole, nijor laga job itu alag alag kam kuribole ula time te apni luck bia ase koile ekbar test kuri sai koile apni aro corona pai jabo. To tate apni nijor laga ghor te lockdown. To itu election piche te moikhan aro itu moikhan laga candidates nohoile bi moikhan laga legislator ne jiti kena takhan ke itu piche te, election piche te log pabole aise koile, moikhan laga politician khan tu ine apni ke private distancing kuri dibo. Eneka laga cases bishi ase. Ghor te log pabole jabo, apni ke hand sanitizer lagai kena ghor te nai koi kena apni khan ke koi dibo. Eneka laga chances, eneka laga cases bi aro moikhan 2023 te aro log pabole ase. Kintu aji politics aro itu politics laga kotha kuribole nai. Moikhan related to corona aro itu election te kineka hoina eneka kuri kena ahi ase aro ki expect kuribo paribo itu time te bi eneka laga cases bi bishi ahibole chances ase. Moikhan jane, aro moikhan jane ase last time, excuse me, last time moi itu ja sal 2021 te hoile bi aro 2022 te hoile bi, 2021 te moikhan itu ekbar aro moikhan itu lockdown, itu COVID wave, third wave moikhan log paise. Kintu itu hoile bi itu 2021 te pasta states te assembly election itu thakise. Hoile bi itu January, February mojot te cases iman thaka nai. Achanak itu election piche te hi COVID tu wapas eneka ahina spread kuri kena itu third wave bi ala bi log pai ase. To itya moikhan hoile bi fourth wave, itu sal fourth wave ahibo na nai, itu bi rukhi ase. Kintu itya tak public khan tu moikhan hoile bi casually eneka serious case nohoa nimite moikhan eneka bohi ase. Kintu election time te corona tu hari jai. Election piche te corona aha la tu ekta asurat ase. Corona tu kolona hobole ase na, ko kuribo ase na, na ki kuribole ase, itya tak tu najane. Corona is unpredictable. Moikhan aha time te moikhan janibo. Kintu itya Nagaland laga scenario saise koile bi, January itu Health and Family Welfare laga portal te update kuri thaka laga moikhan itya last year December 7 tak he itu COVID laga tally tu update kuri na ase. To itya takhan laga itu COVID-19 laga itu moikhan laga state laga portal te hoile bi December 7 pra itya tak takhan itu corona cases tu ekta bi update kuri thaka nai. To mane moikhan itya laga mojot te, moikhan laga state laga scenario mojot te itya corona hua tu nai, aro testing bi nakura nisna ase. Testing kurise koile thakibo pare, hoile bi testing nakura nimite takhan update kura nai neki, na sob manu bi itu New Year Christmas aro New Year laga etia mood te ase, mood te thaka nimite etia update kura nai niki? Na kinika election piche te eneka uthibole ase, etu tu etia tak tu kobo naparibo. Hoile bi etia ki ki hoile bi corona tu hosa ase. To moikhan sob manu election aro corona la kotha koi thakile bi ekta concern tu corona wapas ahibo na nai? Wapas ahise koile kinika moikhan election, public rallies, politician khan bi etu ki reaction dibo, kinika etu loi jabole ase, etu he moikhan corona ahile log pai na handshake kuri kena moikhan update aro kuri dibo. Aji karne etu he ase, moi Adonai Re, sai thakibi Hornbill TV.